Instituto Técnico Superior Invictus. Técnico Superior en Entrenamiento de Fuerza y Acondicionamiento Físico. Área Lengua Guaraní. Mbo'ehára Licenciada Virginia Gómez de Acosta. Mbo'epy ko árapegua oikũmby ohendúva ha ohecháva. Ehecha ko video ha upéi embohovái porandukuéra. Ko link rupive reikéta peteĩ marandúpe ikatu hag̃uáicha upéi ejesareko ha embohovaimi ko'ã mba'e. Mba'égui oñeñe'ẽ. Mba'éicha ova mba'asy. Mba'e mba'e ojejerure ojejapo hag̃ua. Reimo'ãramo eguerekoha mba'asy, mba'e rejapova'erã. Mba'e papy pumbyry rehegua ñahenoiva'erã jaguerekóramo pe mba'asy? Moõguare térã ohechaukáva ko marandu? Máva mávapa ohai he'isehína upéva. Jaikuaavemi hag̃ua ñamoñe'ẽmi jey ko marandu. Mba'épa tekotevẽ reikuaa coronavirus rehegua? Lo que necesitas saber sobre el coronavirus COVID-19. Ko mba'e vai hérava coronavirus 2019 nCoV yma tapichakuéra apytépe ndojejuhúiva gueteri. Osẽ peteĩ vírusgui ikatúva oporombohasy ha opáicha rei ome'ẽ, ikatu tĩsyrýicha térã umi imbaretevéva mba'asýicha ojehecháva Oriente Medio-pe. Héra ypy MERS-CoV y el síndrome respiratorio agudo severo SRAS. Ikatúta ñapreveni. Peteĩ, eheka marandu añeteguáva, ndaha'éi japúva, añeteguáva. Mokõi, ejohéi nde po manterei, havõ térã alcohol-pe. Mbohapy, ndehu'úta térã ne atĩaramo nde juru ha ne tĩ emo'ã nde jyvangápe. Irundy, ani eñemoag̃ui umi tapicha itĩsyry térã itĩpa'ãvare. Po, ani epoko nde resa, ne tĩ, nde juru rehe ejepohei'ỹre. Poteĩ, emopotĩ umi tembipuru reipurúva ha umi mba'e repokova'erãre. Oñeporanduvéva, Mba'éicha oporombohasy coronavirus? Heta háicha ome'ẽ, oĩ umi ojekuaáva ha umi ipyahúva. Akãnundu ndaikatúi oñepytuhẽ. Umi imbaretevéva oĩ aikuéra, infecciones, neumonía, pytuhẽ asy, insuficiencia renal ha upéi oporojuka. Mokõi, mba'éicha ova ojuehe. Ikatu peteĩ hasýva oguerova ambue tapicháre, oñemoag̃uíramo hese, opokóramo opokohaguépe, ihu'úrõ ijypýpe, oipurúramo hembipurukue ha hetave. Ko'ág̃a nde ha che jajepy'amongetamíta ha jahaíta. Ndépa rerovia ko mba'asy vai? Héẽ térã nahániri. Mba'e rejapo nde nde rógape ani hag̃ua penembohasy ko mba'asy vai? Ha upéi mba'e ikatu ere ne irũnguérape ojapo hag̃ua. Ko'ã mba'e upéicharamo ejepy'amongetamíta, upéva he'ise reflexionar. Umi jepy'amongeta rejapova'ekue pe reflexión ehaimína ikatu hag̃uáicha opavave ne irũnguéra oikuaa mba'emba'épa nde rejapo ha mba'emba'épa ere ne irũnguérape. Ko'ã mba'e mbo'ehára avei ombohepyme'ẽta ndéve ne rembiapokuére. Ombohovái hekópe, hesakã ohaíva, ome'ẽ hembiapo araitépe, oipuru ñe'ẽ oikuaaramóva, ohai oñeñe'ẽvakuére. Cinco puntos. Po kyta. Néi, nde ikatu ejapo nde kuatiahaípe térã peteĩ documento Word-pe. Opa mba'e ikatu avei ejapo porandu Classroom rupive térã avei WhatsApp rupive. Jajoecháta upéi ambue árape.